أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli la hawla wa la quwwata illa billah la hawla wa la quwwata illa billah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Halaman 28, barisan mereka seperti barisan malaikat. Di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bahwasanya barisan-barisan mereka ketika sembahyang seperti barisan para malaikat-malaikat Allah Ta'ala ketika berperang. Sebagaimana hadis riwayat daripada Sayyiduna Huzaifah radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fuddilna 'alan nasi bi salasin ju'ilat sufufuna kasufufil malaikati wa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan waju'ila turabuha lana tahuran iza lam yajidil ma'a wa utitu haula'il ayati min kanzi tahtal arsh khawatimu suratil baqarati lam yu'taha ahadun qabli wala yu'taha ahadun ba'di. Rawahu Muslim. Artinya daripada Sayyiduna Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, fuddilna, dilebihkan akan kami atas manusia itu dengan 3 perkara. Fuddilna 'alan nas. 'Alan nas itu artinya atas manusia selain daripada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilebihkan akan kami. Nang melebihkan siapa ya? Allah. Allah sudah menentukan kita diberi kelebihan atas manusia-manusia yang lain daripada umat Nabi Muhammad itu dengan 3 perkara. Yaitu pertama, ujar Rasulullah, dijadikan barisan kami seperti barisan para malaikat. Jadi ketika kita sembahyang, makanya kan sunat imam tuh memadahkan lawan makmum, istau sububakum. Dapat istau tuh ya, ratakan saf, rapikan saf. Kenapa ya? Karena para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika berperang melawan orang kafir di waktu perang Badar dan di waktu perang-perang nang lainnya, itu malaikat tuh basusun persis nang kayak kita sembahyang. Rapi saf pertama, saf kedua, saf ketiga, senjata masing-masing. Serang. Nah, jadi barisan kami itu ju'ilat sufufuna kasufufil malaika. Ujar Nabi, dijadikan barisan kami seperti barisan para malaikat. Bandingannya lain orang biasa, malaikat. Dan dijadikan bagi kami akan bumi seluruhnya menjadi tempat sujud. Wa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan.
Allah menjadikan bumi di mana aja kita sembahyang boleh. Kalau umat-umat bahari itu Bani Israel, orang-orang dahulu itu bila sembahyang kada kawa sembarangan tempat, harus di tempatnya. Misalnya di Rubat, tempat khusus peribadahan, atau di Jakawa ini di gereja misalnya, atau ini Jakadi di Langgar, harus di masjid. Bila kada di masjid kada boleh sembahyang. Dahulu seperti itu. Nah sekarang misalnya kita musafir, yang lah masjidnya kada ada, Langgar kada ada, pas waktu sembahyang sampai, bolehlah ikam turun pada mobil, kemudian ampar sejadah, baudu, ampar sejadah, hadap kiblat, pakai kompas, bawa Allahu Akbar, sahlah sembahyang lah. Munya kada pakai sejadah bang, sah. Karena Allah melebihkan kita, bumi ini suci, gasan tempat sujud. Kalau orang dahulu kada boleh, amun kada sampai ke gereja dahulu, amun kada sampai ke masjid, amun kada sampai ke tempat sembahyangnya. Kalau nya kada sampai, kada boleh sembahyang dahulu, kecuali sampai ke tempat sembahyang. Kita kada, ya di masjid alhamdulillah, di Langgar alhamdulillah. Kalau nya kada sampai juga pun di kadang-kadang di warung makan nyala ada, Pak Ji di mana sembahyang? Sebelah sana aja. Ada tempat-tempat sembah. Seandainya ikam makan, dihiga ikam makan, kamu ikam sembahyang bolehlah. Boleh juga. Itulah kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barisan kita nang kayak malaikat, kemudian pulang ardullahi wasi'ah, buminya suci pulang. Wa ju'ila turabuha lana tahuran, dan dijadikan bagi kami tanahnya itu suci apabila tiada kami temukan akan air. Nah, iza lam yajidil ma, iza lam najidil ma, apabila kami kada berdapat lawan banyu. Maka mun kita hendak sembahyang, banyu kada ada, bolehlah sembahyang lah. Apa gegantiannya ya? Tayamum, tanah. Tapi tayamum ini namanya wudu darurat. Kalau ini ada banyu, kada boleh bertayamum. Kecuali kita memang kada boleh memakai banyu. Ya dokter, Pak lah, bola, dinglah, pian kada boleh karena banyu muhapian. Semalam tuh ada semalam jar kami kada boleh, sakanya masih hay memakai banyu. Ada lawas pengumuman di Langgar orang. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati sih Din. Jadi jangan pakai banyu. Nah, betayamum kita. Nah, tapi ya tadi betayamum nih amun kada garing atau kemarau. Kada ada lolo banyu lagi sudah. Banyu sebulan kada ada, mandi jika bilang seminggu itu belum tentu mandi. Ayo, soalnya menamui di sini nang kayak itulah. Soalnya menamui sudah nang kemarau lah. Nang sampai ikan baudu tuh sampai ke mana-mana aja carian banyu. Belum lagi lah ada. Suah ya lah. Kami dulu zaman Ustaz sampai ke belakang situ tuh nah. Carian minta banyuan orang. Kada mandi lagi sudah. Baudu barang. Padahal betayamum kawai sudah. Nah jadi tanahnya ini suci. Kawa dibawa sembahyang. Itu adalah kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan didatangkan akan kami beberapa ayat. Kalau Arabnya wa utituha ulail ayati min kanzi tahtal arsh. Dan didatangkan akan aku Nabi beberapa ayat daripada simpanan di bawah arasy. Jadi ini ayat ini kada diberiakan lawan yang lain. Ini khas khusus simpanan Allah Subhanahu wa taala kada diberi lawan yang lain kecuali kepada aku dan umatku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa ya? Akhir surah Al-Baqarah. Kepada seseorang lain daripada aku kada diberi kepada orang lain daripada aku, dan tiada akan diberikan kepada seseorang sesudah aku. Jadi Nabi nang menerima surah Al-Baqarah ini aku dan umatku aja. Sebelumnya kada ada akhir surah Al-Baqarah. Makanya akhir surah Al-Baqarah itu dijadikan wirid. Ayo, apalah?
Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana la yukallifu Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna kafirin. Nah, itu ada kena tuh halaman 30 tuh kena ada sampai kelebihannya ada. Jadi amanah rasul tuh kada dibari lawan nang lain kecuali aku dan umatku nang dahulu kada ada imbah kita ini kada ada lagi sudah. Istimewaban itu adalah kanzun di bawah apa ngarnya simpanan Allah nang ada di bawah arasy. Nang kada sembarangan Tuhan memberi. Ini khas untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya jangan kada dibaca itu. Jangan kada dibaca bila bawirid tuh. Jangan kada dibaca amanah Rasul tadi itu. Karena ada kelebihannya. Kita teruskan dulu. Wan Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ala tasufuna kama tasuful malaikatu inda rabbiha. Faqulna ya Rasulullah wa kaifa tusafful malaikatu inda rabbiha qala yutimmuna sufufal awwala wa yatarasuna bis-saffi. Ujar Sayyiduna Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu berkata kharaja alaina keluar bersama kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bila mendengar hadis yang kayak ini nih, keluar kami bersama Rasulullah, rasa-rasa kita nih jauh benar. Untungnya para sahabat, mereka makan bersama Rasulullah, berjalan bersama Rasulullah, berjuang bersama Rasulullah, bersama-sama Rasulullah. Adakah derajat yang lebih tinggi daripada bersama Rasulullah ya? Kada ada lagi sudah. Betamun tiap hari. Nah, jadi kita kalau misalnya merasa hebat daripada sahabat, jauh benar kita ini. Sahabat mereka hidup bersama Rasulullah. Jadi kita kalau misalnya menyambat nang Sayyidina Abu Bakar tuh Abu Bakar, Sayyidina Umar bersabda aja. Umar berkata, jangan buati Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Hurairah. Kenapa ya? Tinggi martabat mereka itu. Mereka bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kharaja alaina Rasulullah. Keluar bersama kami oleh Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah, hendaklah kalian bersab susun sebagaimana sab-sabnya para malaikat di sisi Tuhannya. Susun ya Nabi. Jadi jadi sahabat, wahai Rasulullah, bagaimana sab-sabnya para malaikat di sisi Tuhannya? Kan sahabat mana melihat Tuhan, mana tahu. Kayak apa gerang buhan malaikat itu basusun inya di sisi Allah Ta'ala. Jadi jar Nabi kita, kalian sempurnakan sab-sab yang pertama dan mereka saling merapatkan barisannya. Nah, jadi sabnya malaikat itu kada ada yang berlubang. Sabnya malaikat sab pertama dulu, penuhi dulu. Batu pulang penuh nang pertama, sab kedua pulang, kanan kiri penuhi pulang. Sab yang ketiga pulang penuhi, benar itu ngaran sabnya malaikat. Kalau kita sab pertama belum hibak, di belakang sudah bertakbir sudah Allahu Akbar. Situ berlubang, sebelah sana berlubang lagi. Nah kawan. Nah, itu kita ya mirip dengan malaikat tapi kada kayak malaikat. Kenapa? Malaikat penuh sab pertama. Isi sab pertama dahulu. Jangan di mana ada kipas angin situ bersusun. Di mana ada AC di situ bertumpuk. Di mana nang kepanasan kada nah akunnya mesi.
Kalau orang berjamaah ada ulama nama menyebutkan bila kita saf pertama kada sempurna, saf kedua itu bisa kada dapat pahala jamaah. Harus isi dulu saf pertama, penuh saf pertama, saf kedua pulang. Jangan saf pertama masih berlubang, saf kedua masih berlubang, saf ketiga, saf kelima penuh berataan sampai keluar. Nah, itu kada sempurna. Nangaran sapnya malaikat itu jangan Nabi kita sempurnakan dulu barisan yang pertama, baru rapatakan badataan. Nah itu yalah. Nah, jadi inya sap pertama ini jangan Nabi kita dalam sembahyang tuh jakanya tahu tuh kita kelebihan pahala sap pertama, pasti baundi sudah berebut nah hendak sap pertama tuh. Nah cuman yang di belakang imam nih lah, di belakang imam nih mulai sini, nah imam sini misalnya, nah mulai sini, nah 1, 2, 3, 4, 5, ini muninya kawa di sini nih, nang hafal doa, nang fatihahnya mulai ya paling kada adalah hafalan surah bagus bacaan pulang. Jangan di sini, nah hanya masuk pondok, belum bisa lagi baca fatihah. Jadi ini mana nang kelas 3, kelas 4, kelas 5 itu seharusnya di saf pertama, jangan di belakang. Nah, kecuali nang petugas organ misalnya tuh lain ini nang kada tugas tuh, dia sini latihan. Ustadz biasanya kalau berdoa tuh lah berdoa Al-Fatihah, mesti Ustadz ini monjok mic ke belakang kamu ke imam. Nah, siapa yuk nang disuruh nih baca doa nih? Ini kelas 1, ini kelas 2, ini kan bisa. Mana nang bisanya nih? Nah, nang bisanya nih bejauh. Kan mungkin namun imamnya batal kayak apa? Imamnya batal. Takantut imamnya. Pas sekali sudah apa namanya? Sidin kada tahan lagi sudah. Ya Allah misalnya nih. Allah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, tanya Allahu akbar ya. Ditahan lagi sudah. Di dalam parut berbunyi ya. Akhirnya sih Den daripada batal di sembahyang jauh lagi sih. Jauh keluaran mau kasih tuh. Ini kosong nih imam nih di belakang. Misalnya, ayo mau lah yo nang di belakang, nang di sebelah situ lah pindah ke situ lah. Ya kada mau. Mesti apa ngarannya? Mesti nang siapa nang di belakang ini atau ini. Kada mesti bang di parak situ langsung. Boleh nang di sini. Nah caranya kayak apa? Jadi imam nggak sedikit. Jadi yang mungkin kada bisa jadi caranya mengganti imam. Nah jadi di belakang. Sami Allahu liman hamidah. Hah? Imamnya hilang. Imamnya hilang sudah. Nah. Mau? Atau di sini juga. Allah, jadi batur. Nah, jadi misalnya kita akan sembahyang kanan dulu. Saleh berdiam, sini pulang. Nah. Kanan pulang. Nah sampai itu jangan atau meluncat ke situ langsung. Nang alih itu kan mengganti imamnya sujud. Waktu sujud hilang imamnya. Sekali kita bangkit kan dia lagi imamnya, ayo kayak panan di belakang nih. Hah? Benyaring, ya kalau yang penting bermaju sedikit kada mesti berjalan-jalan kada mesti. Sedikit asaya yang penting mendahului pada makmum. Nah saja kayaknya, nah begitu aja ya mesti lah. Kada mesti harus ke situ kada mesti. Masa betingkau nah. Nah, itulah. Jadi nang di sini ini punya kawatu nang paling ada. Ya nang bisa lah terserah hai punya aliyah anak kelas 4, 5, 6 diutamakan. Jangan sampai batal seberataan gara-gara namang ganti kada ada. Sampai lawan latihan supaya kada gugup ikan biar nang amun nang mahir jadi imam di pondok nih keluar santai ya lagi sudah.
di hadapan santri nang beilmu hajawani, apalagi di luar nang masyarakat nang katanya bisa mungkinnya. Anggaplah di masyarakat itu yang penting bisa, salah kah bujur kah, yang penting jadi imam dahulu. Nah, jadi itu jadi latihan bujur-bujur. Di sini ya latihan kita nih sudah, mun di luar pengaliham latihannya. Dah. Nah, jadi sabnya malaikat itu nah kayak kita sembahyang. Wa anil Barra ibni Azib radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu saffa min nahiyatin ila nahiyatin yamsahu sudurana wa manakibana wa yaqulu la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum wa kana yaqulu innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alas sufufil awwali. Daripada Sayyidina Barra ibni Azib radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah memasuki celah-celah saf dari ujung ke ujung seraya mengusap bahu-bahu kami. Nah, ini Rasulullah inilah saking pentingnya sih memberi supaya saf itu rapi. Jadi pas kamu sudah bersusun istau. Nabi kita sampai berjalan-jalan merapiakan berjalan pulang dari situ. Nah, dari sini berjalan. Ya, rapikan. Ya, rapi. Jalan keliling. Nah kayak perang tuh, Pang sudah. Sembahyang tuh merapiakan safnya ada kita ini kan cukup ini. Istau. Rapikan. Ya. Sebelah sana tolong Bapak rapikan sebelah sana. Jarang imamnya berjalan. Ini kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau memasuki saf-saf tuh nah dimasuki sidin. Nah, rapi susun. Kalau Sayyidina Umar, zaman Sayyidina Umar radhiyallahu an, beliau menggaji seorang khusus merapikan saf embo parang. Jadi jadi bila kadara sudah rapat belum embo parang ya pegang misalnya bisa rapi gitu nih set ada parut minal bihanan ya paketan rapikan sudah rapi baru Allahu Akbar. Kalau belum rapi kan sembahyang dahulu. Itu zaman Sayyidina Umar radhiyallahu an. Saking pentingnya saf tadi itu. Jangan kita saf itu biasa. Apalagi semalam zaman corona safnya berjarak ya. Jarak. Istau saubakum, rapikan saf, jaga jarak ya. Nah, jadi Nabi berjalan-jalan. Seraya mengusap bahu-bahu kami, maksudnya mengusap tuh ayo rapikan. Sambil bersabda janganlah kalian berselisih, maka berselisih pula hati kalian. Kita di pondok nih mempraktikkan sunnah Rasulullah nih lah. Muntaka luar masyarakat ngalih kadang-kadang disuruh merapiakan saf. Paling kurang tuha duduk di bawah kipas angin diem sidin. Kai berdiri kai. Isi kai. Awak kailon banyak aqua. Sarah kuai aja kai. Dia di bawah kipas angin. Tapi kalau kita santri masih kaum atur lagi. Ayo, sap. Nah, yang jangan sampai Nabi kita kalian berselisih. Jangan sampai saf pada rapi. Kenapa? Maka berselisih pula hati kalian. Kaina bila kita nih saf pada rapi, saf ini timpang-timpang macam-macam, hati kita ini kadang mau bersatu. Ya nang bakalahi, kadang mau akur, bahualan. Di masyarakat lah bila masjidnya nih di masjid nih, kada tapi beisi masjid, lihat aja masyarakatnya tuh. Macam-macam di situ ada maling, ada jua, jablay ada jua, kurang bakarauki ada, bos minum-minuman ada. Tapi kalau nyarami sembahyang di masjid, sapnya rapi barataan, itu Allah nang maturakan hati ini. Kada mau berselisih. Kada mau kita bakalahi di kampung tuh kenapa ya? Karena Allah persatukan hati ketika sembahyang. Jadi di pondok nih kayak itu juga jaga saf rapiakan supaya kita menyatu barataan. Jangan bahualan, jangan bakalahi sama-sama di asrama bakalahi kada barawaan. Nah, jangan nih dalam sembahyang. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada orang yang mengisi saf pertama. Taulah salawatnya Allah Ta'ala itulah rahmat. Malaikat bang istighfar. Bila kita suka mengisi saf pertama, banyak kita dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambati rahmatnya kasih sayang. Jika hendak perlu hajat rahmat, hendak duit rahmat Allah.
Apalagi kainamu sudah di luar pondok misalnya melihat nang kakawanan kawinan sudah barataan apabila aku nikawin, ya Allah melihat pina kancang hendak, melihat pina orang buas hidungnya mancung hendak. Insyaallah hajat ikam kabul asal ikam dirahmati oleh Allah. Caranya supaya kita dapat rahmat Allah lebih daripada yang lain, jangan duduk di saf ke ujung, cari saf yang pertama. Kecuali saf pertama sudah penuh, saf kedua. Enggak ada kalau saf kedua, saf ketiga barang. Jangan mulai kelas 1 sampai kelas 6 di ujung tarus bang sudah. Kalau sudah di saf pertama, soalnya ikam di saf pertama lah, udah suah. Kelas 2 bang, udah suah. Ini bang, dah ulun di Muhalawang situ bang sudah. Nah, talambat ikam kena rahmat talambat. Orang di muka dapat, di saf kedua dapat, ikam talambat juga. Nah, jadi mau hendak banyak kita dikasih sayangi oleh Allah, lebih hendak nyaman pada orang, hendak lebih hidup kita, bini hendak bungas pada orang, sugih hendak sugih pada orang, rumah hendak kenal pada orang, hendak hajat dikabulkan pada orang, hendaki rancaki duduk di saf pertama dalam sembahyang. Kenapa? Karena orang yang di saf pertama itu ujar Nabi, sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada orang yang mengisi saf pertama. Doa dosa diampuni, hajat kabul. Istiqamahkan ya kan. Istiqamahkan tampulu di sini. Saf pertama ya kah? Jadi sampai napa ngarannya sampai kena ampe kan lihati aja kehidupan ikam kena beda lan orang nang katuju di ujung, beda nak orang nang talambat terus, beda nak orang di muka pintu terus, lain lawan orang nang sepertama tuh lain. Rahmat Allah tuh nah disayangi daripada nang lain. Nah kemudian dan di antara kelebihan akhir surah Al-Baqarah nang tadi jar kita nang amanah Rasul, insyaallah di minggu akan datang malam Arafah sudah. Berarti libur kita malam Arafah. Ini sini aja nih pinanya kita sini berkumpul berataan sembahyang di sini. Ya kalau ada libur. Ada libur. Nah, cuma hiburannya ya nang ziarah. Mau ada guru-guru ikam membawa ziarah, mau jangan kada umpat. Itu pang kesempatan anak keluar. Namun di sini kada di sini aja berdiam. Itulah jadi orang nuntut ilmu nih harus pertama sabar, janganlah meninggalkan mama, meninggalkan abah, kada rami macam-macam, itulah sudah. Tapi insya Allah bila kita sabar, bila kita mantaati apa jar guru tadi itu berkah, insya Allah berkah dunia, berkah akhirat. Mudah-mudahan ikam barataan ulangan nyaman menjawab, kemudian ulang dapat barataan nilainya tinggi-tinggi, naikkan barataan jadi anak yang soleh barataan. Mama abah ikam sehat walafiat. Kalau ada yang sakit mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa taala. Saya doakan mudah-mudahan ikam berarti jadi pewarisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi ulama amilin, ulama yang mewarisi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, selamat baratan dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita jadi kebanggaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. لما
Allahu